Helo, Eirian dwi, a heddiw, da ni'n mynd i edrych ar uned 16, amser a phres. Pres a phres. Da ni'n mynd i siarad am a phres yn y munud, iawn? Felly, i ddechrau, amser. Dyma amser y cloc. Da chi'n gwybod sut i ddeud o'r gloch ers talwm? Ie, felly dydwn ni 2 o'r gloch. 2 o'r gloch. Iawn? Da chi'n cofio sut i ddeud midday? Hanner dydd. Hanner ffordd drwy'r dydd. Iawn? A midnight? Hanner nos. Hanner ffordd drwy'r nos. Iawn? Da chi wedi clywed hanner awr wedi. Hanner awr wedi 12. Ie? Hanner awr wedi 2. Hanner awr wedi. Iawn? Fel wedi. Ond, da ni'n mynd i ddeud heddiw sut i ddeud popeth arall. Felly, 5 munud wedi. 5 munud wedi. A chi? 5 munud wedi 1. 10 munud wedi 2. A chi? 10 munud wedi 2. Hawdd. Rwan. Chwarter. Quarter. Chwarter. Chwarter wedi 3. A chi? Chwarter wedi 3. Rwan. 20, mae yna hen ffordd o ddeud 20. A pan da ni'n siarad am yr amser, da ni'n defnyddio yr hen ffordd. So, 20. 20 munud. 20 munud wedi 4. A chi? 20 munud wedi 4. Wedyn, mae hwn yn anodd, iawn? 5 munud ar 20, on 20, iawn? 5 munud ar 20 wedi 5. A chi? 5 munud ar 20 wedi 5. Hawdd. Hanner awr wedi 6. A chi? Hanner awr wedi 6. Mae popeth ar ôl hanner awr wedi yn i. I, fel Saesneg, to, i. Ond, da ni'n treiglo ar ôl i. Felly, nawn ni ddechrau yn ôl efo 5 munud. 5 munud i 11. A chi? 5 munud i 11. Rwan, beth sy'n digwydd ar ôl i? Treigliad meddal, felly 10 munud i 10. A chi? 10 munud i 10. Iawn, dim treigliad, wedyn chwarter i 9. 9 ddim yn treiglo, felly a chi? Chwarter i 9. Rwan, da chi'n cofio 20? 20 munud i 8. A chi? 20 munud i 8. Ac yn ola, anodd 5 munud ar 20 i 7. A chi? 5 munud ar 20 i 7. Reit, un peth arall i gofio. Os da chi'n cael cwestiwn, faint o'r gloch ydy hi, da chi'n gallu deud hanner awr wedi 6. Iawn? Neu da chi'n gallu deud 10 munud i 10. Ond, os da chi eisiau deud brawddeg, da chi'n deud mae hi'n, a wedyn 10 munud, os di'n treiglo, so treigliad meddwl, mae hi'n 10 munud i 10. Mae hi'n 10 munud wedi 2. Iawn? Mae hi'n 5 munud ar 20 wedi 5. Felly cofiwch ar ôl mae hi'n treigliad meddwl. Hefyd,
A dyna fo. Iawn? Da chi'n mynd i ymarfer ar dipyn ar amser. Beth am bres rwan? Mae pres yn hawdd. Da chi'n cofio 2 cath, 3 cath, 4 cath. Neu 2 ferch, 3 merch, 4 merch. Yeah? Mae geiriau benywaidd, feminin, da ni'n defnyddio 2, 3, 4. Wel, mae pres yn fenywaidd. Felly, gwrandwch, ceiniog. 1 geiniog. A chi? 1 geiniog, treiliad meddal. 2 geiniog. A chi? 2 geiniog, treiliad meddal. 3 ceiniog. A chi? 3 ceiniog, dim treigliad. 4 ceiniog. A chi? 4 ceiniog, dim treigliad. 5 ceiniog. A chi? 5 ceiniog, dim treigliad. Ac yn ola, 6 cheiniog. 6 cheiniog, dydwch. 6 cheiniog. Ar ôl 6, mae yna dreigliad llais. Felly, 6 cheiniog. 6 cheiniog. Eto? 6 cheiniog. Ie, iawn. Dim problem ar ôl 6. Iawn. Wedyn, beth am pint? Wel, benywaidd eto, feminin. Pint, neu 1 bint. Iawn, a chi? 1 bint. 2 bint, a chi? 2 bint. 3 pint, a chi? 3 pint, dim treigliad. 4 pint, a chi? 4 pint. 5 pint, a chi? 5 pint. Beth am 6? Wel, mae P yn treiglo'n llais hefyd. 6 ffint, a chi? 6 ffint. Ie, dyna ni. Felly, da chi'n mynd i ymarfer mwy ar bres hefyd. Ond dyna fo. Diolch yn fawr.